Еиҭах аргама. Апандемиа ашҟа аҵараус иацашьоузеи? Иҿыцу иарбану? Иҷыдоу иарбану? Ҳгәы ҭызго иарбану? Агәыҩбара ҳазцәырызго иарбану? Уи акы. Ашколқәа рыкәша-мыкәша ацәажәарақәа рацәоуп. Ишырҳәо еиԥш, акы ахьырҳәо акы ыҟоуп. Агәынамӡара змоу ирзыгәаӷьуам арахь амҩахыҵра, нас ҳхәыҷқәа ирныԥшуеит ҳәа илак-ҩакуеит. Ари ҩба, абарҭ роуп ҳазлацәажәо иахьа аргамаҿы. Бзиала шәаабеит. Иҭабуп ҳааԥхьара имыруадаҩкәа иахьшәыдышәкылаз. Избанзар, иаҳзаамго аҿыҵгақәа зыԥшаауа рацәаҩуп. Ус иҟоуп аргама алеишәа, иахьатәи ҳаилацәажәара иалахәуп Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа, Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа аиҳабы, Аида Кәарҷелиаԥҳа, Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол адиректор, Саида Ҳагәышьԥҳа, Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҭаацәа рхеилак аиҳабы. Бзиала шәаабеит, ишәгәаласыршәоит актәи ҳазҵаара. Апандемиа ашьҭахь аҵараус шымҩаԥысуа, иҷыдоу, иҿыцу, ҳгәы ҭызго, агәыҩбара ҳазҭо, агәынамӡара ҳазҭо, агәҽанҵара ахьаҭаху, абарҭқәа ҳрылацәажәап актәи ахәҭаҿы. Асҭанда Заур-иԥҳа, шәара шәыла ҳалагоит. Ҭабуп, иаша азыҳәан, абар ҩышықәса ҵуеит аҵараусбарҭа иаҵанакуа, Аҟәа ақалақь иаҵанакуа ашколқәеи дара ахәыҷбаҳчақәеи ацәабракы инаркны, аформа есыҽнытәи ашкол ахь рыгьежьра. Уи зегь реиҳа ҳа ҳзын ипроблеман, ҭакԥхықәраны ҳазнеит ҳәа сгәы иаанагоит. Узыргәырӷьаша, актәи акласс ахәыҷқәа иааиз сынтәа даараӡа ирацәоуп, 1000-ҩык инареиҳаны рҿынархеит ашкол ахь актәи акласс. Уи анаҩс, иара ҳахәаԥшуазар, арҭ ашықәсқәа раҵкыс еиҳауп. Аиеи, убри зегь раҳа сгәы иаанагоит, насгьы аԥсуа школқәа рахь ҳхәыҷқәа ашәҟәыла еиқәыршәаны, анбанқәа раԥхьа инықәҵаны, бзиала шәаабеит ҳәа раҳҳәо, аҭаацәа, иашоуп, имаҷымкәа еснагь ацхыраара ҟарҵоит, иахьатәи аҵарашықәс азын ашколқәа рҿы актәи акласс иааиз ахәыҷқәа зегьы шәҟәыла еиқәыршәоуп аҳәынҭқар иганахьала, убри имаҷым усуп ҳәа ҳазнеиуеит. Уи анаҩс, дара ахәыҷқәагьы ахәыҷбаҳча аҿынтәи иазыҟаҵан, актәи акласс аҿы 1000-ҩык инареиҳаны иаҳзааит. Уи адагьы аҵарашықәс, иаша азыҳәан, излеиԥшым, дара ашколқәа рҿы ҩышықәса ахәыҷқәа аныгьежь, рформа, рҭагылазаашьа, рҟазшьа имариам аус ҳаԥхьа ишьҭалт ашколқәа рзын, дара арҵаҩцәа рзын, акласс анапхгаҩцәа, уи адагьы аҭаацәа ацхыраара хаҳҭаххыз, имаҷым аусқәа мҩаԥаҳгахьеит ҩымза иҭагӡаны. Угәы иаахәо иҳамоу ҳәа сара иргәасҭар исҭаху, 120-ҩык арҵаҩцәа ақәыԥшцәа ҳамоуп иахьа сынтәа актәи, иҿыцны ашкол ахь инеиз аусура. Уигьы угәы иахәоит, избанзар, убарҭ убас гәаҳәарыла иахьа ашколқәа рҿы аус руеит. Уи ҩышықәса диплом аус адаҳулап ҳәа акәымкәа, ҳаанхап ашкол аҿы, иҳахьчап ҳашколқәа, насгьы ҟазарала дара иазхиоуп. 10 000 рҿынӡа инеиуеит иахьа ақалақь аҿы ахәыҷқәа ашколқәа рахь иныҟәо. Зегь раҳа иду ашколқәа ҳәа ирацәоу ахәыҷқәа, ахыԥхьаӡара ахьырацәоу, иаҳараӡакгьы иалҳкаар ҟалоит иахьа х-школк арежим еиԥшымкәа аус руеит, иашоуп, ари арежим усҟантәи ачымазараан иҟаз акәымкәа, игьежьит иара ҳформа, аҵарадырра аформа ишаҵанакуа еиԥш, арежимқәа рҿы аусура иалагеит, аха иҟоуп убас ашколқәа рҿы арҵаҩы иџьабаа, иара аҳәынҭқар аганахьала изоужьу адагьы, х-смена кны аус ахьыруа, уи аҿырԥштәыс иаҳгар ҟалоит. Аҩбатәи ашкол иахьа даараӡа абас аҭагылазаашьа мариаӡам, х-смена кны арҵаҩцәа аус руеит, убас аԥшьбатәи ашкол аҿынгьы ирацәоуп ахәыҷқәа, имаҷуп аклассқәа азыҳәан. Зегь реиҳа идуу ашкол иарбану? Зегь реиҳа идуу ашкол ҳәа иҳамоу аҩбатәи абжьаратә школуп, 1200-ҩык ахәыҷқәа ҭоуп аҩбатәи абжьаратәи ашкол, иара ахыб, иара аформа 600-ҩык рылоуп ашкол злашьақәгылоу аклассқәа. Ус анакәха, ҩынтә еиҳаны абри ашкол аҿын иҳамоуп ахәыҷқәа. Шаҟаҩык аԥсуаада убра иҭоу, ижәдыруама? Да, иаҳдыруеит иахьа, 70%-к аԥсуаа рхәыҷқәа роуп иҭоу ҳашкол, аурыс школ аҿын. Избан ус изышьақәгылеи аҭагылазаашьа, 1200-ҩык абри ашкол ахь имцарада ԥсыхәа ыҟамкәа, егьырҭ ашколқәа рахь еикәшаны идәықәиҵар амуӡо? Уи иаша азыҳәан, акыргьы аҭаацәа, дареи ҳареи, нас, аимадара злаҳабжьаз ала, ашкол ахь ахәыҷқәа аныршьҭуа, дара рҵаҩцәа рхаҭа, абри шәахьынхо акәша-мыкәша, зегь раԥхьа иргыланы урҭ роуп ахәыҷқәа иҳадаҳкыло. Егьырҭ араионқәа рҿынтә иаауа ахәыҷқәа аҩбатәи ашкол ахь иаҳа рхы зыдырхо ҳәа сгәы изаанаго, аҭагылазаашьа иаҳа еиӷьуп ҳәа ргәы иаанагозар акәхап аҭаацәа. Егьыс азыҳәан арҵаҩцәа роума, иара ашкол апрограммоума, иара апрограмма апроцесс ицо зегьы программак алоуп аҵара шырҵо, ашәҟәқәа иаҳкугьы еиԥшуп, алитература иркугьы акоуп, аметодика аганахьалагьы акоуп. Акы заҵәык са сгәы иаанагоит, абри аҭаацәа убри аганахьала еснагь аҳәара ҟаҳҵоит, ҳарыҳәоит шәахьынхо акәша-мыкәша ашколқәа еиӷьымзар еицәаӡам, убра шәаангыланы ҳҳәалагьы, сара исзааигәоуп, аганаҿын аус зуеит, абра амҩа ааихҵәаны сыхәҷы дназгоит, ахылаԥшра еиҳа исҭоит, нас иара ихала амҩа ааихҵәаны сара аус ахьызуа дсызнеиуеит ҳәа убас ацәажәарақәагьы имаҷӡам. Шәара ишәырԥшӡоит, аха аԥсшәа еицәыбналан ицоит убрахь, иаша ҳҳәар иаҳа еиӷьуп. Аԥсшәа еицәыбналан ауп рхәыҷқәа аурыс школ аҿы. Уигьы проблемоуп, иаша азыҳәан, ахатәы бызшәа, аԥсуа бызшәа иаҳа имариоуп аҵара ҳәа иазырԥхьаӡоит, дара ашәҟәқәа иркугьы иаҳа имариоуп ҳәа ргәы иаанагоит азыҳәан, рхы кыдырҵоит аурыс школ ахь. Уи еиԥш ахԥатәи ашкол аҿы ԥштәыс изгоит, избанзар, сынтәа аҭаацәа рахьгьы схы нарханы исҳәоит, иара иаҳдыруазароуп абри апроблема шҳамоу. Ахԥатәи ашкол аҿын иаатуп ҩ-секторк, аурыси аԥсуа сектори. Аурыс сектор азын ҳаԥсуаа рхәыҷқәеи аҭаацәеи аҽшьра иаҿын, абри ҳнеины убри акласс ахь ҳнашәышьҭроуп ҳәа абас азҵаара ықәдыргылон. Аԥсуа сектор мчыла 15-ҩык ахәыҷқәа еидаҳкылеит. Ахԥатәи ашкол аҭагылазаашьа шаҟа ибзиаз иаҳдыруп, аремонтгьы ҟаҵоуп, зегь рыла иахьа зегь анормақәа ирықәшәоит, арҵаҩцәагьы шьахәуп, аха Шәхала иҟашәҵеит аҭак, егьи уи акомфорт азы акәӡам аҩбатәи ашкол ахьгьы изцо. Идырҩегьых исҳәоит. Шәара, нас, иаҳа дипломатҵас шәхы мҩаԥыжәгоит, ус иахәҭазар акәхап, шәусура ус иҟоуп, аха ҳара иаартны иаҳҳәоит, абызшәа еицәыбналан ауп изцо. Мамзар ахԥатәи ашкол аҿы рҭагылазаашьа аҩбатәи ашкол еицәамзар, уаҟа ианнеилак, ани аԥсуа сектор ахь изымнеиуа еилкаау. Убри проблема. Аиеи, 10-тәи ашкол адиректор дсасны даҳҭоуп иахьа. Убри сызҵаара иҿыцны, иҷыданы ижәбо апандемиа ашьҭахь аҵараус аҿы уажәы ишәԥыло апроблемақәа шәрылацәажәар ҳҭахуп. Зегь раԥхьаӡа иргыланы иҭабуп ааԥхьара ахьҳашәҭаз. Насгьы ари амчыбжь, аԥсуа бызшәа амчыбжь ала ҳалагеит. Ишәыдысныҳәалоит, иҳадысныҳәалоит зегьы. Иҭабуп, иҭабуп. Абызшәа зегь раԥхьаӡа игылоуп, Дырмит Гәлиа ишиҳәаз еиԥш, уи зегь аҵанакуеит. Наунагӡа иқәыҩлааит ҳаԥсадгьыл, ҳара ҳбызшәа. 10-тәи ашкол аҿы 1116-ҩык ахәыҷқәа аҵара рҵоит иахьа. Угәы иахәаратәы иҟоу, нас, апандемиа маҷк иаҳхысшәа иҟоуп, аха зегь дара роуп, гәҽанҵара ҟаҵаны, ишахәҭоу еиԥш асанитартә нормақәа уа. Зқьи шаҟа, Саҭан? 1116-ҩык. 116-ҩык. Аиеи. Амедеҳәшьа дыҟоуп, нас, рнапқәа зладрыцқьо аклассқәагьы, нас, ахылаԥшра асанитартә нормақәа ҳанрықәныҟәаны, нас, апандемиа аныҟаҵәҟьаз еиԥшҵәҟьа ыҟамзаргьы, аӡәгьы дыҩнаҳҵом ашкол, ишахәҭоу еиԥш абас имҩаԥаҳгоит. Цәыббрак азы, нас, ҳалагеит аҵара шықәса. Угәы иахәаратәы иҟоу убри ауп, аҿарацәа, арҵаҩцәа аҿарацәа, 20-ҩык инареиҳаны уажә сара напхгара зызуа ашкол аҿы аус руеит, даараӡа угәы иахәаратәы иҟоу аҿар. Урҭ ҿыц иаама? Нас абар ҩышықәса, хышықәса рыҩнуҵ, абри хәышықәса рыҩнуҵҟа ала иааиз аҿар роуп. Насгьы уажә ааигәа аматематика азыҳәан арҵаҩы дҳадаҳкылеит, Харчалаа ҷкәынак, убас сеиҳәеит, еснагь абри ашкол аҿы аусура сҭахын, убри сара гәаҳәарас исыманы аусура сааит ҳәа абас даҳзааит. Иара убасгьы иҭабуп ҳәа расҳәоит Аҟәа ақалақь ахадара, аҵара аусбарҭа Асҭанда Заур-иԥҳа, абри интерактивтә ҟәқәа ҳәа ҳазҿу ҳара ашкол аҿы быжьба ҳамоуп. Иара убас апроекторқәагьы ҳамоуп. Нас убарҭ ҳарҵаҩцәа еиҳараӡак нас аус рыдызуло аҿарацәа роуп изаҳҭаз. Нас егьи хәыҷык зықәра ыҟоугьы, иаҳҳәап, Диана Авдеевна лакәзар убасҟак лнапаҿы иаалгеит абри аӷәы. Уи ахәыҷқәа даараӡа иргәаԥхоит, азҿлымҳара ҟарҵоит. Ибзиан зегьы иҳамазҭгьы, аха нас уи хәыҷы-хәыҷла уахьгьы ҳазкылсуазар акәхап. Убри даараӡа угәы иаахәаратәы иҟоуп. Нас анаҩсан аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа шәазҵаауазар уи акәзар, ҳәарада, зегь ҳгәы иалоу убри иоуп. Уажәы саргьы амаҭәар рызназгоит ахәыҷқәа. Абри ҩышықәса иҟаз апандемиа даараӡа ҳаиҵанархеит аҵара аганаҿахьгьы, иара убас ааӡара аганахьалагьы. Ашкол иацәхҟьаны иҟалеит ахәыҷқәа, ҳара иҳалшоз зегь ҟаҳҵон, абри нас хәыҷык онлайн ҳасабла адҵақәа рыҭогьы, уи лҵшәа дук ҳнаҭеит ҳәа сызшәаҳәом, аха ашкол иадҳәалан ахәыҷқәа. Уажәы иахьа хәыҷык нас аамҭа сызлахәаԥшуа ала, сара иацы аурок сдәылҵит мҵәыжәҩада сԥыруа. Избан акәзар, хәыҷык сгәы каҳаны сыҟан абызшәа аганахьала иуҳәо хәыҷык, аха хәыҷы-хәыҷла нас ахәыҷқәагьы ашьҭцыло иалагеит. Ари сентиабр азы, октиабр ҳҭоуп, ҳацәхҟьаны ҳаҟоуп, абызшәагьы хәыҷык ахәыҷқәа иҟоуп, исубиективтәу, иобиективтәу ахәыҷқәа иахьырзымдыруа рҭаацәа ирыздырӡом аԥсшәа. Аха уи нас ианбарҵо, аҭаацәа ҳакәымкәа, ҳара доусы ҳҭыԥаҿ иҳалшо зегь ҟаҳҵароуп, ргәы хмыршәаӡакәа, абри абызшәа ргәы хмыршәаӡакәа. Сара сганахьала иҟасҵо шәасҳәоит, маҭәар исҭиуа аганахь, зны-зынла иуадаҩуп атекстқәа, ҳарҵага шәҟәқәа нас ижәдыруеит, адаптациа рзызуеит атекстқәа. Иаҳа ирзымариан ахәыҷқәа, уи иаҵанакӡом ақалақь школқәа рзы даҽакы ыҟазароуп, мап, аԥсуа программа ишақәнаго, аԥсуа школқәа ишрықәнаго еиԥш апрограммақәа еиқәыршәоуп, аха нас иҳамоу ари зегьы ҳашкол амацара акәӡам, ари аԥсуа бызшәа, ари зегьы ҳзыҳәан, аҳәынҭқарра зегьы ҳзыҳәан ипроблемоуп даараӡа ҳәа сгәы иаанагоит. Доусы ҳҭыԥаҿы ҳахьгылоу иҳалшо зегь ҟаҳҵап. Актәи акласс аҿы иааиз сынтәа шаҟа класс шәымоуи? Актәи аклассқәа ҳамоуп ԥшьба, 104-ҩык ахәыҷқәа ҳамоуп. Убарҭ рҟынтәи аԥсшәа здыруа? Убарҭ рҟынтәи абас нас арҵаҩцәа срацәажәон. Иҟоуп зынӡа аԥсшәа змаҳауа ахәыҷқәа, зынӡа измаҳауа ахәыҷқәа ыҟоуп. Иҟоуп изаҳауа ахәыҷқәа ибзианы, уа класск нас игәаҳҭеит, хар рымаӡам, егьырҭ ашықәсқәа раасҭа иадкыланы урыхәаԥшуазар, хар рымаӡам. Иуадаҩуп даараӡа аԥсуа школ аҿы ахәыҷы дааганы зны-зынла ирзеилкааӡом аԥсуа школ аҿы аԥсшәа иҵара, аԥсуа школ аҿы апрограмма маҷк даҽахазуп, аԥсшәа рҵара ҳәа апрограмма ҳамаӡам. Аха абарҭ арҵаҩцәа ахәыҷы утәа, угыл захьӡу анизымдыруа, аԥшь-ԥшь класск даараӡа аҩра, аԥхьара, нас иарымҳәо ахәышҭаара абызшәа аҟынӡа инаганы, зегьы еиԥшны ирзыҟамҵаргьы, даараӡа аџьабаа рыдырбалоит. Ну, издыруагьы, иуадаҩхоит. Изымдыруагьы зегьы еилатәоума? Ҳәарада, ҳәарада. Нас уажәы ҳара аԥсуа хәыҷқәа аԥсуа школқәа ирывганы аурыс школқәа рахь иргоит аҭаацәа ҳәа авбара ҳҭоит, аха ганкахьала уахәаԥшуазар, уажәы абызшәа ззымдыруа инаганы аԥсуа школ иҭаҳҵоит. Уа издыруагьы ыҟоуп, ишышәҳәаз еиԥш, иззымдыруагьы. Анҭ иззымдыруа апрограмма рзышьҭыхӡом, ирзеилкааӡом, рықәлацәа ирыхьӡаӡом. Усҟан ишԥаҟаҵатәу? Сара убас сгәы иаанагоит, аԥсуа хәыҷы, аԥсуа школ аҿы схәыҷы аҵара иҵар сҭахуп ҳәа данааига, ҳара азин ҳамаӡам мап ицәкра, иҳалшоз зегь ҟаҳҵароуп аԥсуа хәыҷы аԥсуа школ аҿы, аԥсуаа рыҩнуҵҟаҿы изҳароуп. Сара егьырҭ атәым милаҭқәа аӡәгьы дласырҟәӡом, аха аԥсуа хәыҷы аԥсуаа рыҩнуҵҟа изҳароуп. Абызшәа аганахьала хәыҷы-хәыҷы абри аҭаацәа рҿы азҵаара шықәгылоу еиԥшоуп, абызшәагьы изҭаху илшоит аҵара. Ҳәарада, иуадаҩуп, нас, изымдырӡакәа, нас ахәбатәи акласс аҿы ианааилакгьы апрограмма даҽакхоит, даҽакала иҟалоит, аха Нас ҳнапқәа мушьҭӡакәа иҳалшо ҟаҳҵароуп хәыҷык абызшәа дҳарҵарц азыҳәаны. Ахәыҷқәа уажәы ашкол ахь апандемиа ашҟа ианааи, аҭелқәа аурок аҿы рхы иадмырхәарц азыҳәаны убыс еиԥш аԥҟара, уи иҩны акәымкәан, ус ишәыдышәкылеит, еилыскаауеит, ирыдыжәгалеит ашколқәа, усуми, убри ахәыҷқәеи аҵаҩцәа рҭаацәеи ишрыдыркылаз, насгьы ари аус акралҵуашәа жәбома, ишԥаҟоу? Ахәыҷқәа еиԥшӡам. Уажәы ҳахәаԥшуазар, усҟантәи аамҭа хәыҷык аҽаԥсахит. Асахьаҭыхрагьы умак интерес рымаӡамкәа, џьа усгьы умак иадҳәаламкәа, адәахьыҟагьы ак ҟаҵатәуп анырҳәалак, абри аҭелқәа кны, еснагь дара убриоуп интерес ирымоу, нас абарҭ ахәмаррақәа, ахәыҷқәа рыҩнуҵаҟа абри акомпиутерни ахәмаррақәа иҟарҵо, убригьы аҭел аҿын ихәмаруа, арҵаҩы изымӡырҩуагьы абас инаҳнарба аамҭа, шәааи, ирыдаҳкылап ҳҳәеит. Иаша азыҳәан, раԥхьа иаҿагылаз аҭаацәагьы ҟалеит. Иааины иҳадҵаало иалагеит, избан абри азин шәара ишәызҭада, избан закәан шәымаӡам, ари азакәан аҿы уи иарбаӡам, ҳара ҳхәыҷқәа хыҟоу гәаҳҭароуп, абри аҭел рымазароуп анырҳәа, ҳара убасоуп ишаҳҳәа, уи қәҵараны ҳәа акәымкәа, аҳәара ҟаҳҵеит аҭаацәа рахь, рхеилак ахь, абар, еизаҳгеит аҭаацәа зегьы рхеилакцәа, реиҳабацәа, ашкол цыԥхьаӡа ааԥхьара рыманы аҵара усбарҭаҿы абас ираҳҳәеит, шәҳацхраа, арҵаҩы шәицхраа, шәивагыла, избанзар ибжьажьу аамҭа иаҳнарбеит ахәыҷқәа шаҟа ихьысҳау. Ацхыраара ҳашәҭа, рҭелқәа рышәымҭа анаҳҳәа, иҟоуп ашколқәа зынӡаск ихныҟәарымго аҭел. Ирырҭеит абас иара, нас, акомпиутер иадҳәало, интернет иадҳәалам аҭел хәыҷқәа иаартны ахәыҷы дахьыҟоу ахьгәарҭо, уиуагьы аҭаацәа ыҟоуп зынӡаск, гәаҳәарыла ирыдыркылт, ииашаны ишәҳәеит, абри иаша азыҳәан ҳхәыҷқәа зегьы аҭел ауп иԥхасҭазтәыз, Иаҿагылаз аҭаацәа ыҟоума? Иаҿагылаз аҭаацәа, нас аҭаацәа рхеилак аҿынтәгьы лҳәозар акәхап, иаҿагылаз имаҷӡам. Иаҳараӡагьы убас рҳәеит, уи шәара излашәԥырхагоу ҳәа акгьы ыҟаӡам, арҵаҩы аурок аҿы даннеиуа, аҭел цәыримгар азыҳәан, ихәыцаат аформақәа рҳәеит, ахәыҷы злеишәа цәгьоу арҵаҩы иҿы ахәыҷы аҭел цәыригаӡом рҳәеит. Уи, нас, ихмаҷу аклассқәа, иаҳҳәап, 10-ҩык, 15-ҩык ахьтәоу арҵаҩы даангыланы дахәаԥшыр ҟалоит, шәҭел шәҵәахы уҳәар, уигьы минуҭк агоит. Иҟоуп 40-ҩык ахәыҷқәа ахьтәоу, 36-ҩык, 35-ҩык, ари зегьы шәҭелқәа шәҵәахы, иаҿышәх ҳәа ахьынӡалҳәо, лурокгьы аамҭа цоит, лурокгьы нҵәозар акәхап. Убри азыҳәан, сгәы иаанагоит, гәаҳәарыла имаҷым ашколқәа абри ихрыдыркылаз, иахьа ихныҟәрымгогьы ыҟоуп ашколқәа. Абарҭ ҳашкол дуқәа аҭаацәа хәыҷык ихҳҿагылоу, урҭ макьана рҭелқәа хыркуагьы ыҟоуп, аха аурок аҿы инаргаӡом. Аҩбатәи ашкол аҿы аҭагылазаашьа зеиԥшрои? Аҩбатәи ашкол аҿы, иахьа нас аурыс ашколоуп, хәыҷык урысшәала иҟалозар исҳәап. Аԥсышәа жәдыруазар, иахьӡузеи? Ԥсышәала иахьынӡашәылшо. Асовещаниақәа ҳаман ҳара, нас аҭаацәа зегьы абри ателефонқәа рҟны, нас аус иҟаҳҵои ҳәа. Ас ирҳәеит аҭаацәа, зныкым-ҩынтәым, нас, абас, кнопочный телефон, как стационаршәа иҟашәҵа, абас, нас, ахәыҷы дахьнеиуа, дахьааиуа дцәажәарц, нас, ҳаргьы, нас, иаҳҭахӡам иаразнакала абас ишәырцәа ателефонқәа ҳәа, усгьы иҟан аҭаацәа иазырҳәоз. Иҟан аҭаацәа, нас, аиеи, ҳақәшаҳаҭуп идырцәарц, нас, авызов необходимо ҳәа иҟоуп ателефон, нас, убри иҟалар, нас, ахәыҷқәа, нас, ианыҟало, иҳарҳәоит, нас, абас шәааи, ҟалеит ҳәа. Нас ахәыҷқәагьы, Иахьазы аҭагылазаашьа шԥаҟоу? Иахьазы акнопочный телефонқәа ирымоуп аҩбатәи ашкол аҿы. В основном. Егьырҭ наргар ҟалаӡом. Мамоу, мамоу. Иааргаргьы идырцәоит. Идырцәоит, идырцәоит ателефонқәа. Убас ауп. Шәара уи шәышԥазыҟоу? Шәара шәышԥазыҟоу шәхаҭа? Убри ииашаны ирыӡбеит ҳәа Ну, шәадгылома? Конечно, иашаны, уи иашоуп, телефон отвлекает детей на сегодняшний день. И вот этот досуг тоже, когда ребёнок после школы, чем он занимается, родитель должен понимать, где он находится, в секции находится он, или он творчеством занят, где он, с какими людьми он занимается. То есть школа не может сегодня всё проконтролировать. Я так думаю, что школа контролирует то, что в школе, а родители должны помогать. В помощь школе родители должны помогать на сегодняшний день. А то, что телефоны, конечно, мы не можем резко запретить. Это тоже психологически неправильно. Вот психологи, мы разговаривали с психологами. Это неправильное решение резко отнимать телефоны. Потихоньку, поэтапно. После двух совещаний мы, вот, телефоны у нас уже вот кнопочные. Завтра мы проведём совещание, может быть, вообще они не будут приносить эти смартфоны. Я думаю, будет результат в школе. И вот по абхазскому языку я хотела бы сказать, аурыс школ аҟны, вот, экзамены в этом году сдавали дети, просто ирҭахны убас аԥсшәа ирҳәон, апограничникцәа рхәыҷқәа ҳаҿы, вот, иҭоуп ашкол аҿы, убас, ну, ирҭахны ирҵоит ажәеинраалақәа. Ну, сара абра исаҳауеит, иҟоуп аклассқәа рҳәоит аԥсшәа, иахьа, мызкы аҩныҵҟа арҵаҩы зынӡас аурок ахьымҩаԥылымгарц рҳәеит. Аԥсуа бызшәазы аурыс школ аҿы. Са исыздыруам, уи аҩыза са исыздыруам. Шәышкол аҿы аԥсшәа ибзианы иазыҟоуп ҳәа шәыԥхьаӡома? Арҵара аус уаҵас иқәыргыланы, ишьақәыргыланы иҟоума? Ааи. Ибзиоуп ҳәа шәыԥхьаӡоит. Ааи, ибзиоуп ҳәа сыԥхьаӡоит, потому что ахәыҷқәа, нас, ахәыҷқәа ирҵоит, ирҩуеит, этот, ажәеинраалақәа ирдыруеит, нас уаҳа закәи, приветствие рдыруеит, аурыс ахәыҷқәа, нас аԥсуа ахәыҷқәа, уи, конечно, хәыҷык, я думаю, больше нужно, конечно, уделять внимание и больше контролировать, в плане больше задавать. Аурыс ахәыҷқәа ирҵоит, убас иԥшӡаны ирҳәоит ажәеинраалақәа, сара нас исаҳауан, как родительский комитет, аекзаменқәа рҿы сыҟан, исаҳаит изырҳәоз, нас зегьы сыҟаӡамызт сахьыҟаз. Аи, убри ажәеинраалақәа са сгәаныла ҳаржьоит даараӡа. Жәеинраалала арҵаҩцәа ҳазжьо даара ирацәоуп, ахәыҷқәа ибзианы аԥсшәа ддырҵошәа. Ацәажәароуп аҵакы змоу. Африкантәи бызшәак ааган абри иҩны иурҭар, уаԥхьа иҵаны, уи иашоуп, ҿырҳәала иуҳәо. Уи иашоуп, бызшәа акәӡам. Аха аҩныгьы рцәажәашьагьы иҟазароуп на уровне. Аҩны. Ашкол аҿы нас, аҩны зегьы ибзиандаз, уахь инеиуазма ахәыҷқәа, схак ирацәаны аԥсуаа рхәыҷқәа? Зегьы ирзыҟаҵаӡом ашкол аҿы. Зны ҳкорреспондент Саҭамза дцеит 10-тәи ашкол аҿы, дара ираҳамҳәаӡеит заанаҵ, ҵыԥх акәын ианыҟаз, ҳкорреспондент Лаура Каԥшь дәықәаҳҵеит, Баграт Шьынқәба ииубилеи иадҳәалашәа акәын ишыҟаз, сымҩашьозар. Бнеины убра адәаҿы иббо ахәыҷқәа, есымша нас 10-тәи ашкол аԥсшәа рҵаӡом, ирҭахым, егьи ҳәа цәажәарақәа рацәоуп кыр шықәсала, аха сара уажәтәи адиректор лҿы абри даҽа тенденциак дәықәлашәа збеит, ианызбазгьы убасҟаноуп, ахәыҷқәа иазыҟаҵан, иааган, иргылан идурҳәар, уи акы иамусуп. Ԥсышәала дразҵаауан Баграт Шьынқәба изкны, иҩымҭақәа ижәдыруа, ишәзыԥхьахьоу, егьи ҳәа, ашкол дмырԥхашьаӡеит ахәыҷқәа, убри аҟынтәи даараӡа ҳаргәырӷьеит. Аҩбатәи ашкол аҿы днеит, рыжәлақәа дразҵаауан, ԥсыуа жәлақәоуп, зегьы уҭаххар аҿҿаҳәа ицәажәоит рыжәлақәа, изакәызаалакгьы акгьы рзымҳәаӡеит. Зегьы иаразнакала ҵәаӷәа ахьысшьӡом, аха иаҳарԥшӡаргьы сҭахӡам. Аиаша шәасҳәоит. Жәеинраалала, ажәеинраала анырҳәо, арҵаҩы аҿҿаҳәа ахәыҷқәа ажәеинраала анадлырҵо, абри аурок лҽазыҟалҵоит, агәаҭара аныҟоу, ианааилак, ибзианы аус шылуа длырбарц азыҳәан, ажәеинраалақәа, жәеинраалала шәхәыҷқәа аԥсшәа рызҵаӡом аҩбатәи ашкол аҿы. Уи иашоуп, аха сара стәан аурок аҿы, нас еиҭашәҳәа, урысшәала ҳәагьы ишәҳәаз ажәеинраалагьы уигьы иҟан. Амоментқәа, нас, ахәыҷқәа, аурысқәа, аерманцәа. Еиҭаганы. Ааи, ааи. Урҭ иаҳагьы аԥсуаа раҵкыс аинтерес рымоуп. Сара сахьыҟаз ауп, нас. Мамзар ҳәа дара иаҳагьы аинтерес рымоуп. Аисима, саҭамзааит, азҵаара бҭахын. Азҵаара акәӡам, абри ишәҳәаз аҭелқәа рзыҳәан иацысҵар сҭахын, нас сара схәыҷгьы 10-тәи ашкол дҭоуп. Абри аҩыза анҳадыргыла, сара аҭаацәа рхеилак салоуп. Даара аимак-аиҿак ахылҿиааит ҳара ҳгәыԥ аҿы, уи зегьы рымоуп уажәы агәыԥқәа, нас ҳара ҳарҵаҩы дқәыԥшуп, уажә ааигәоуп аусура даналагаз, ус иҳадылгалеит. Абас акәалаԥ ашьыжь иҭасҵалоит аҭелқәа рымхны, нас зынӡа ишәымуӡозар лҳәеит. Нас ианцо иргалааит, аӡәыр ахәыҷы дышәҭаххозар, мак ҟалозар, са шәысзасла ҳәа. Ус иҳадаҳкылеит, ҳгәы иахәеит, аларҵәара аиур, даара гәахәарала иҳадаҳкылоит убри. Сима, уи шьҭа ҳара ҳҭакԥхықәроуп, ари ақәҵа аҭаацәа ари агәыԥқәа рҿы еибарҳәеит, аимак-аиҿак ахьыҟаз ыҟан, аха ҳаргьы уи аганахьала иҵегь ҳҽырӷәӷәо ҳҿынаҳхар, ҳаԥхьа иҵегьы еиӷьхоит ҳәа сгәы иаанагоит, иашьцылоит. Саида, иара аҩбатәи ашкол аҿы, нас, ахәыҷқәа, шәа шәхәыҷқәа аҵара рҵоит, убас еилыскаауеит, усоуми, нас, аҭаацәа рхеилак шәеиҳабызар? Абри апандемиа ахәыҷқәа иаԥсахызар, ишԥаԥсахи, игәашәҭои уаанӡа ишәызгәамҭоз, рҽырԥсахма ахәыҷқәа? Ну, если можно, урысшәала исҳәоит. Дети, конечно, вот в пандемию они немного расслабились. Спасибо большое учителям, онлайнгьы ыҟан, как могли, всё это проводилось, проходило. Аха уажәы нас ахәыҷқәа, я так заметила, что вот сентябрь, бас как-то они не очень хотят, вот проснуться не хотят, вовремя там, может быть, кто-то опаздывает. Но в общем, я заметила, что есть такой стимул учиться, ирҭахуп. Аҵара ахәыҷқәа ирҭахуп, нас, что они одевают, внешний вид, да, вот это всё собирает человека, и я думаю, что уже на сегодняшний день потихонечку мы приходим к тому, что школа, то, что мы вышли в школу, и что, слава богу, нет пандемии, и на сегодняшний день идёт в спокойном режиме учёба. Ирацәазар ҟалап ахәыҷқәа ашкол аҿы, аиҳабыратә классқәа рҿы итәоу, ибзианы ашәҟәы изамыԥхьо. Убри аҟынтәи, абри зны шәышкол аҿы, ажәабатәи ашкол аҿы ҳашнеиз еиԥш, ашколқәа рҿы ҳкорреспондентцәа нашьҭны игәаҳҭар ҳҭахуп, абас ҳархҭыгәланы ишаԥхьо. Ашәҟәы зынӡаск иаԥхьаӡом. Ҵыԥх абри апандемиа аҵыхәтәантәи амзқәа рзын ишәгәалашәоит, усгьы нас ашкол аҿын хымз еиужьны аҵара ҳҵон, нас аԥышәарақәа ыҟан, ажәбатәи, 11-тәи акласс. Иаша азыҳәан иалагылатәуп ҳәа ҳгәы иаанагоит шьҭа иара абызшәа егьырҭ аклассқәа рҿынгьы амаҭәар, аԥышәарақәа, ахәбатәи акласс инаркны 11-тәи аҿын, уи аҩра акәымкәа, иара ииашаны изгәашәҭеит Ирина Шоҭа-иԥҳа, аԥхьара, ҿырҳәалатәи аԥхьара, иара аформа, аметодика излаҳәо ала, ҳара иҳамоуп ахәыҷы актәи акласс шаҟа, минуҭк ала шаҟа даԥхьароу, иаҳҳәап, секундк ала, убас аиҵбыратәи акласс, агәыбжьанытәи, аиҳабыратәи акласс. Ҳхәыҷқәа абри адиагностика ҵыԥх аҵара шықәса нанҵәоз ианыҟаҳҵаз, иаҳбаз, уи иаҳамҳәаргьы, уи иаҳҳәахьеит, зегьы ирдыруеит, ашколқәагьы арҵаҩцәа роума, дарбанзаалак аметодистцәа роума, ирдыруеит аԥхьара атехника шԥсыҽу. Шәара аԥсшәа акәызма игәашәҭоз? Мамоу, аурыс, аԥсшәа, рыҩбагьы амаҭәарқәа аԥсуа бызшәаҿы, иаҳҳәап, актәи акласс 15 ажәа даԥхьароуп минуҭкала, уи зынӡаск изаԥхьаӡомызт. Избанзар, ҩышықәса ахәыҷы актәи акласс анбан онлайнла ирҵара имариамыз аусоуп. Аиҳабыратәи акласс аҿын, иаҳҳәап, аԥшьбатәи даналго ахәбатәи данеисо, адаптацион 37 жәа даԥхьароуп. Убри 37 ацымхәрас 17, 18 аҿынӡа ахәыҷқәа аԥхьон. Иашаны зегьы иазгәаҳҭеит, сынтәатәи аҵара шықәс зынӡаск ахылаԥшра иаҳҭо ҳәа ҭакԥхықәран иҳазнеиз аԥхьара. Иара ахатәы бызшәа, аԥсуа бызшәа, иара аурыс бызшәаҿынгьы ахәыҷқәа иаԥхьаӡом. Ашәҟәқәа, абри ашәҟәы, ателефонқәа, аҭелқәа рҭак, азҵаара анықәҳаргылоз, изыхҟьаз ахәыҷы дзамыԥхьои ҳәа анықәҳаргыла, уи уа сахәаԥшны ишәасҳәеит акәымзар, ашәҟәы шьҭысымхӡеит ҳәа ихырҳәогьы имаҷӡам. Нас уажәы аԥышәарақәа алажәгалар, уи алҵшәа анашьҭуама? Иаҳа аԥхьара, иара зшьаҵасгьы, формаҵас арҵаҩцәа имҩаԥыргар ҟалоит, азин ҳазымҭада, иаҳҳәап, ашкол аҿы арҵаҩы абызшәа изырҵо, аҵара шықәса нанҵәоума, амз нанҵәоума, амчыбжь нанҵәоума, ахәыҷы аҩныҟатәи адҵас иҭаны абри уахәаԥш, нас абри гәасҭоит, абри зшьаҵас аформа дарбанзаалак рҵаҩы ахырхарҭақәа зегьы иԥшаароуп, ахәыҷы аинтерес иарктәуп аԥхьара. Ҳаналагоз Ирина Шоҭа-иԥҳа ишәҳәеит, акласс анапхгаҩцәа, дара акласс нҭыҵтәи русура иалкааны апрограммаҿы, Ида Дмитриевнагьы илҳәозар акәхап, аԥсуара уи маҭәарҵас акәымкәа, ахәыҷқәа рхымҩаԥгара аума, ртәара, ргылара, ашкол анаҩстәи, нҭыҵтәи акласс сааҭқәа зегьы аԥсуара изаҳкит. Сынтәатәи аҵара шықәсаҿы ишьақәырӷәӷәаны, абас еиқәыршәаны, арҵаҩцәагьы аус адырулоит. Хәыҷык аамҭа цар иаҳнарбап шаҟа иаҳзыҟаҵаз. Аида Дмитри-иԥҳа, абри аԥсуа бызшәа амчыбжь ҳәа мҩаԥысуеит ашкол аҿы, шәалацәажәон, убри акыр шықәса имҩаԥаҳгоит, ус ауми? Акыр шықәса. Ашкол аҿы аус жәуеижьҭеигьы даара акрааҵуеит. Шәгәы иаанагои, абри аԥышәа краханацаҵәҟьама, мамзаргьы иаҭахуп, нас, уигьы хәыҷык ҳарҿыхап ҳәа иҟаҳҵо? Абри аԥсуа бызшәа амчыбжь имҩаԥаҳго, нас уи мчыбжьык аԥсшәа нҭкааны иаҳҵо ҳәа акәӡам, аха еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥаҳгоит. Ашәҟәыҩҩцәа ааԥхьара раҳҭоит. Аиԥыларақәа уажәы, Марина Мкан-иԥҳа уаҵәазыҳәан ааԥхьара лыман ашкол аҿы ааира аиҳабыратә классқәа лареи, нас лара абри аԥсуара аганахьала аиҿцәажәара мҩаԥаҳгарц ҳгәы иҭан, аха дақәшәаӡом уаҵәы, ԥсрак ҟалеит, нас илзааигәаз аҟынтәи. Иахьа абыржә санаауаз срылҵны сааит ахәыҷқәа 10-тәи аклассқәа рыбжьара, 10-тәи аклассқәа рыбжьара. Убасҟак агәаҳәара соуит, ахәыҷқәа аицлабра рыман. Рызҵаарақәа акы ыҟан, иабанӡаздыруа сышкол аҭоурых? Дара рхала абри, нас, командақәа абас гәыԥ-гәыԥла иахьеишаз, шьоукы ахҭырԥа шкәакәа рыхьӡын, даҽа шьоукы даҽак рыхьӡын. Абри изахьӡырҵаз, убри ала ирбои? Ҳара ҳашкол аҿы, нас, шьҭа ашықәса инареиҳаны иҵозар ҟалап, абри арадиоузел ҳамоуп. Шьыжьла аԥсуа ашәақәа, шьыбжьонла, игәашәҭо сыздыруам, кәашарак абас експромтшәа иҟалан, ахәыҷқәа иҭаргалан, убри убасҟак ахаҵгылара иуит, ахәыҷқәа ԥшуп акәашара, аԥсуа ашәақәа. Убри изаԥшьаҳгаз, сагьацәыԥхашьаӡом, хӡыргароушәа шәымԥхьаӡан, сара исҭахуп аԥсуа ашәақәа раҳаларц еснагь. Ҳара иҳамоуп ашкол агимн, ианыҩнало ашкол агимн ала ара дтәоуп, илдыруеит, лхәыҷқәа аҵара рҵоит. Убри есымша џьара ҿыцк алагалара, сынтәа иаҳа инаҵшьны избан аԥсуара, иаҳа абарҭ акласс напхгаҩцәа рпланқәа рҿы иаҳа инаҵшьны изгәаҳҭо убриоуп, абри ҩышықәса ааӡара аганахьала даараӡа иаҳԥырхагахеит ахәыҷқәа абри аԥсуара аганахьала. Сара абыржәтәи ҳаԥсуа амчыбжь убас еиԥш девиз ҳасабла иахьӡаҳҵеит, уахьыныҩнашалогьы иҳазгылоуп, «Сара саԥсыуоуп, сбызшәа аԥсышәоуп» ҳәа, Хьыбла Мықәԥҳа ашәа ҿыц, лашәа ҿыц ажәақәа рҟынтәи иааганы, сара сыкласс аҿы ахыҭҳәаа рысҭеит, аҩныҟатәи ахыҭҳәаа, «Сара саԥсыуоуп, сбызшәа аԥсышәоуп» ҳәа ианышәҵоит сҳәеит. Саҭамыз хәыҷык, нас, иуадаҩзар ҟалап, сажәа хьанҭахазаргьы ҟалап, аха иаԥсыуа саԥсыуоуп ҳәа ианышәҵоит сҳәеит. Иаԥсыуам сурысуп ҳәа ианышәҵоит сҳәеит, сбызшәа урыс бызшәа. Мамоу, ҳара ҳаԥсацәоуп рҳәеит. Ирзеиҭасҳәеит, нас, абри ҳхатә ҿырԥштәала ҳара адуцәагьы, нас, изеицәаҳҵои, еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа аныҟоу аизарақәа роума, ҳара аԥсшәа алацәажәара бзиа збо ԥыҭҩык урысшәала ҳаицәажәоит, ҳара ҳхатә ҿырԥштәала аԥсшәа ӡырҳгароуп, аԥсшәа моданы иҟаҳҵароуп. Сара ахаан исхашҭуам абри аҭаҩра аныҟаз, ну, перепись населения ҳәа аибашьра ашьҭахь ишәгәалашәозар сыздыруам, даара исызгәакьаз аҩны аӡә дысҭан. Инанырҵоз, нас, уа иарбан ухатәы бызшәа ҳәа ианырҵоз, лара даԥсыуоуп, ажәла дуӡӡакгьы лхоуп, аурыс бызшәа ҳәа инылҵеит схатәы бызшәа, убасҟак сгәы иалсит, ауаҩы, лҳәеит, дызлахәыцуа, дызлацәажәо абызшәа, убриоуп ихатәы бызшәа ҳәа салҳәан, абри ахәыҷқәа инрызназга, сара абыжьбатәи акласс аҿоуп иахьрызназго, даараӡа ихьымӡӷыршьеит. Ҳара, мамоу, ҳара ҳаԥсацәоуп, рҳәеит, ус анакәха, аԥсышәала шәцәажәала ҳара, сҳәеит. Абас, убри амчыбжь амацара акәӡам, досу иҳалшо зегь ҟаҳҵалароуп. Сара ахәыҷқәа ашкол аҿы ԥсышәала исацәажәоит. Актәи акласс аҿы итәоу ахәыҷы дуԥылны, абзиара шәымаз, Аида Дмитри-иԥҳа иануеиҳәо, ари мҵәыжәҩа дуԥаруа абас еиԥш уҟанаҵоит. Ҳазегь ҳҭыԥаҿы иҳалшо зегь ҟаҳҵароуп. Иашоуп, ари апроблема зны-зынла шьоукы зынӡас абри гәышԥыла иажәлазарц рҭахуп, аха ус иузыӡбаӡом уи апроблема. Исхәыцуа салагеит, гәышԥыла иузыӡбаӡом, иуӡбаргьы ҟалап, аха уи аҭыӡшәагьы даараӡа иуадаҩхо. Гәышԥыла акәымкәан, иара абызшәа агәыбылра, иаҳҳәап, акәашара аҟынтә иааргьауеит. Ус ауми? Мамзаргьы аԥсуа ашәа аҟынтәигьы иаар ҟалоит. Дара зегьы комплексла, аԥсуара илааӡо изеиҭаҳәо уалагарагьы, убри аҟынтәи абызшәахьы дааир ауеит, иара изымдыруазаргьы, агәыбылра икны иҵарц иҭаххозар акәхап уи нас. Аспециалистцәа уи абызшәа знапы алаку иаҳа ирдыруеит. Ҳдырраҭара иацаҳҵап, аҩбатәи ахәҭаҿы абри ашколқәа рыкәша-мыкәша ацәажәарақәа рацәоуп ҳҳәеит, уи асоциалтә ҳақәа рҿгьы иубоит, ирацәаны ирыҩуеит. Уаҟа инырмыҩуагьы нас иааҳакәыршан иҟоу, зхәыҷқәа ашкол иҭоу, уаҟа имҩаԥысуа апроцессқәа ирылацәажәоит. Насгьы иахьа убри аамҭоуп акагьы узымҵәахуа. Зегь реиҳа излацәажәо азҵаара иарбану? Ашкол аҿы еиуеиԥшым афондқәа ҳәа рыхьӡ ҵаны аԥара аизгара. Абри иақәыӡбо даара ирацәоуп. Иаартны рыхьӡала ирымыҩуазаргьы, изҳәо убри агәаанагара змоу аҭаацәа рҟынгьы даараӡа ирацәоуп. Аҭаацәа рҟынтәи ауп, аха абри зыхҟьои, абри изхарада, насгьы ашкол аҿы изакәытә фондқәои иаԥҵоу, шаҟа ԥара еизыргои, абри еизырго аԥара абацо? Сынтәатәи ашықәс абри уи ацәажәарақәа аналага, сара схаҭала исаҳаит уи аӡәы дшраны, аԥсуаа уи ҳара иҳамаӡам, аӡәы қьаадк нҵаны дааины абри ашколк аганахьала, абри ашкол аҿы абри уҟалеит ҳәа акәымкәа, ацәажәарақәа анҳаҳа ақалақь аҩнуҵаҟа, сара ааԥхьара рысҭеит, схаҭалатәи аусоуп, иаҳҳәап, саламцәажәаргьы ҟалоит сара сҭакԥхықәра, афондқәа, ҳара аҳәынҭқарра аганахьала иара Аҟәа аусбарҭа, иара ақалақь ахадара, нанҳәа 20 инаркны, иара нанҳәоума, лаҵара анаҩмса, убас иҳамоуп ҳара, ашкол цыԥхьаӡа дус иҟаҵатәу, ишыҟаҵатәу, насгьы ирыгу-ирыбзоу ҳәа ахылаԥшра ыҟам ҳәа, уигьы иашаӡам азыҳәан, нас абри ацәажәарақәа аныҟала, афондқәа ҟалан, ашколқәа рҿын аҭаацәа рхеилак аҿын аԥара еизыргеит ҳәа ацәажәарақәа анҳаҳа, зегь раԥхьа иргыланы сара ааԥхьара рысҭеит аҭаацәа зегьы абри ашкол цыԥхьаӡа, аӡәы-аӡәы ашкол анапхгара аҿын, нас, родительский комитет ҳәа изышьҭоу. Убарҭ зегьы иааркьаҿны ирҳәоз убриоуп. Иҟоуп ашколқәа рҿын уи зынӡаск ацәажәара ахьыҟам, афонд ҳәагьы уи азҵаарагьы иқәгылам, аҭаацәа ҳара аԥара ихеидырмкыло ашколқәа ыҟоуп. Иҟоуп ашколқәа, абас, ашкол ҳацхраар ҳҭахын, иааҳхәазгьы абри акәын, иҟаҳҵазгьы абри акәын ҳәа аҭаацәа изҳәазгьы ыҟоуп. Уи анаҩс сара салаган ашкол анапхгаҩцәа зегьы ирыдызгалеит абас қьаадҵас, ишәымоума шәара, абри аҭаацәа иеидыркыло, џьара акыр шәара шәахь иааихьама, ижәбахьама, аԥара шәнапаҿы иҟаланы ашколқәа рҿын ҳәа азҵаара анықәсыргыла, ашкол анапхгаҩцәа зегьы еицҿакны ирыҩыз ирҳәоз убриоуп, ҳара уи ахь, аганахь, аԥара аганахьала ҳара ус ҳамаӡам. Абас ауп ишырҳәо арҭ анапхгаҩцәа. Уи анаҩс, дара аҭаацәагьы ҳанрадҵаала, аиаша азыҳәан, убри апроблемақәа ахьҳамоу ҩба-хԥа школ ауп ақалақь аҩнуҵаҟа. Егьырҭ ашколқәа рҿын аԥара акәым, дара аҭаацәа, аиаша азыҳәан, ацхыраара ҳәа иҟаҳҵо ҳәа акгьы ыҟаӡам, еснагь ахылаԥшра рызҭо абарҭ роуп, нас, аиаша азыҳәан, еиԥшны ахылаԥшра ыҟамзаргьы ашколқәа рҿын, ашкол анапхгаҩы ак ҳҭахуп, абри ҳагуп аниҳәалак, аҳәынҭқарра иганахьала хәышықәса, фышықәса иҟаҵамыз, 10 шықәса иҟаҵамызгьы, ҩышықәса аҩнуҵаҟа иҭагӡаны имаҷымкәа аусурақәа мҩаԥгоуп. Иҭабуп. Аҩбатәи ашкол аҿы Шаҟа-шаҟа абри афонд, ашкол афонд, насгьы абри аиҳабыратәи аклассқәа рзыҳәан ауп ҳәа соуп, иаҳа рҿоуп ҳәа соуп аизгара ахьамоу, 5-5 нызқь ҳәа ирҳәо, убри иабанӡаҵабыргу шәара шәҿы? Уи са исыздырӡом, исҳәо убри афонд уажәы асобраниақәа анҳамаз, аҩбатәи ашкол аҿы? Фонд ҳәа иҳамоу исыздырам. Класс-классла акәу ишыҟоу, ашкол аҿы изакны ишәымоу? Ашкол аҿы вот актив там 10 человек нас ҳаҟоуп аӡӷабцәа. Если что-то нужно для школы, это не потому, что там что-то вот собираем мы конкретно. Абас вот если аҵара шықәс шәаналага, абыржәы шаҟа-шаҟа изыжәгеи? Акымзаракы. У нас два было совещания, ничего в этом году мы не собирали. Афонд ҳәа акгьы шәымаӡам аҩбатәи ашкол аҿы, ус ауми? Мамоу, акымзарак иҳамаӡам, са исыздырам иаха. Акгьы 2000-гьы изыргом ахәыҷқәа, хԥагьы изыргом, хәба тем более изыргаӡом, ус аума? Аҩбатәи ашкол аҿы акгьы изыргаӡом. Асобрание ҳаман, ҳалацәажәон аҭелқәа, абри абезопасность ашкол аҿы, абриоуп ҳазцәажәоз. Шәхәыҷқәа аҵара ахьырҵо аклассқәа рҿы абри сентиабр аахижьҭеи акласс азыҳәан иҟашәҵахьеи? Агәра сшәыргоит аҩбатәи ашкол аҿы аизгарақәа ҳәа акгьы шаҟам. Иҟаӡам. Заур иԥҳа ишылҳәаз еиԥш, ашкол фонд ҳәа сара абри ашкол аҿы анапхгара азызуеит аашықәса, аҭаҳцәа раҭтәуп, ашкол азыҳәан ак ҟаҵатәуп ҳәа, афонд ҳәа акгьы еизаҳгаӡом. Сара еснагь саҿагылоуп, иара акласс аҿы акрырымазаргьы изаҭахузеи ҳәа. Ҳара сынтәа иҟаҳҵеит ашкол аҿы Асҭанда Зауровна ацхыраара ҳалҭеит, ақалақь ахадара ацхыраара ҳарҭеит. Иҟоуп абри ҳашкол аушьҭымҭацәа. Ҳашкол аушьҭымҭацәа ацхыраара ҳазҭаз, дара иуеиԥшым анаплакқәа рҿы аус зуа ацхыраара ҳазҭаз ыҟоуп аҭаҳцәа рҟынтәи, косметикатә ремонт ҳәа ҳзышьҭоу ҳашколқәа иахьынӡаҳалшоз, нас усҟак акгьы ыҟам, аха еиҿкааны иҟаҳҵеит. Агьыс классқәак, нас аизара ҳаман ҳара, аҭаҳцәа рхеилак аизарахьы ыҟан, убра ҳалацәажәеит, ашкол ашықәс анҵәамҭазгьы ҳрылацәажәеит абарҭ азҵаарақәа. Сара саҿагылоуп акласс аҿы, сара саҿагылоуп акласс аҿы, акласс фонд ҳәагьы аизгара. Сара азҵаара, сара исыздыруам уҩыза афакт, сара иахьа аҭаҳцәа рҟынтәгьы аӡәы слацәажәон, иацгьы иҟоуп, сара аҭаҳцәеи сареи ицәгьамкәа аимадара ҳамоуп. Сара убри саҿагылоуп, избан акәзар, рклассқәа цырцыруа, ус ҳара ҳтәала ицқьаны иҩнаҳҵазар, аилыргаразы иҳамазар атехперсонал, ҳара иаҳҭахӡам аимсаг, ҳара иаҳҭахӡам аведра, шәҭык, нас дара ахәыҷқәа рхала иааганы иқәдыргылозар, уи атәы сыздыруам, уҩыза факт сара исыздырӡом. Атетрадқәа ракәзар, иаҳҳәап, усгьы ирҳәоит, атетрадқәа, нас аӡәык-ҩыџьак сзацәажәогьы, алҩа, амца далҩа зыҟалаӡом рымҳәои, сзацәажәоз атетрадқәа. Атетрадқәа уажә иаҳҳәап, сара схаҭа атетрадқәа аахәаны еиԥшны ахәыҷқәа ҳамҭас ирысҭеит ҵыԥх, абри афлаг зну атетрад уагь иманы ануп, идсырбеит абри ҩызцәа атетрадқәа ушьҭа еиԥшны иаашәхәала ҳәа. Атетрадқәа аԥшшәы уҳәар арҵаҩы иԥшны иузнаргоит аҭаҳцәа. Агьыс фактла ҳәа сара исыздыруам, иааины абри Иаҳҳәап, ашкол аиҳабы, анапхгаҩы, адиректор изымдыруа аклассқәа рҿы абас аҭаацәа аԥара еизырго афонд ҳәа, дара убри аҭаҳцәа рыҩнуҵҟа, залшома? Дара аҭаҳцәа рыҩнуҵҟа родительский чат ҳәа иаԥҵаны ирымоуп, абра дтәоуп ҳҭаҳцәа рклассла хәыҷқәа ҳашкол аҿы иҭоуп, илҳәаат, ишәымоума уҩыза, сара ишәымоуп, уҩыза фонд еизыжәгоит ҳәа сара исыздыруам. Сара арҵаҩцәа еизганы, хаҭа-хаҭала иаҳҳәап, ицәырҵуеит абас еиԥш азҵаарақәа, Асҭанда Заур-иԥҳа ишылҳәаз еиԥш, сара уи аганахьала аусмҩаԥгатәқәа рацәаны имҩаԥызгоит. Мап ркуеит аҭаҳцәа. Ҳара акгьы изаҳгаӡом. Насгьы убас еиԥш иҟалоит, саҭашәымҵан иахьысҳәо, аҭаҳцәа иааиӡаны убра акрыӡбуеит. Хҩы-ԥшьҩы, хәҩы рҟынӡа убри нас адәахьы идәылыргоит, уа рҿахәы рҳәаӡом, ишақәшаҳаҭым. Уҩыза аицәажәара сыман сара, хәҩы-фҩы, абри ҳара абри ҭроуп иаԥшьаз, шәара егьырҭ шәеиҳа-шәеиҳауп, избан? Абас еиԥш иҟоу азҵаарақәа аус рыдаҳулоит ҳәа ус игәыгәҭажьны иаанҳажьӡом. Акласснапхгаҩцәа сара еснагь ирасҳәоит, ахеилакқәа ишәымоу зҿу хаҭала шәара ижәдыруазароуп ҳәа. Убасоуп ишыздыруа. Иахьынӡалшо аус адаҳулоит, нас азҵаарақәа акәша-мыкәша шәара ишыжәдыруа еиԥш ҳаргьы иаҳдыруеит, иахьынӡалшо аус адаҳулоит, аха ашкол афонд ҳәа даҽакы саҭамыз, џьара аҭаҳцәа абри ахәыҷқәа рҵарадырра аҳаракра азыҳәаны иахьа аамҭа ԥхьаҟа ицоит, атехнологиақәа инраамҭоу цхыраарак убри аганахьала ишәаҳҭоит ҳәаны иҳадгылар, сара мап рцәыскӡом, иаҳҳәап, апроектор ыҟоуп, аӷәқәа ыҟоуп, дара рҵарадырра, наглядное пособие уҳәа акы азыҳәан, аха уи аганахьала аҭаҳцәа иҳадгыло маҷуп, аха ацхыраара ҳазҭогьы рацәоуп. Уи абри арҵаҩцәа, арҵаҩцәа ракәым, аҭаацәа ачатқәа рымоуп ҳәа шәымҳәеи, нас агәыԥқәа ԥҵаны ирымоуп, убра еицәажәоит, ркласс аҿы иҟоу апроблемақәа иалацәажәоит, егьиуеит. Убырҭ рчатқәа акык-ҩбак иаартны абас унахәаԥшыр, иубоит иҟоу ашколқәа зегьы рҿы. Убри аҟынтәи сара уажәы, иахьӡузеи, зегьы цқьоуп, зегьы бзиоуп, акагьы ыҟаӡам, акагьы еизыргаӡом ҳәа ус сашәҳәаргьы сгәааӡом. Избан жәдыруа? Ҳара зегьы абас ҳаккаӡа ҳазбо ахәаԥшҩы иоуп. Ахәаԥшҩы дызусҭада? Иахьа абра аекран аҿы иадтәаланы иҳахәаԥшуеит ахәыҷқәа рҭаацәа. Ахәыҷқәа. Ну, иаԥшьызгогьы аҭаацәа ракәӡами, иаԥшьызго. Аиеи, аҭаацәа, убри саҳар сҭахуп, аҭаацәа иҟарҵо, аиеи, сара арҵаҩцәа ирықәсҵарц акәӡам, убри аҭаацәа ирхароу саҳар сҭахуп, избанзар, даараӡа ирзашшуеит аҭаацәаратә хеилакқәа. Убра иалақәам егьырҭ аҭаацәарақәа ыҟами, иҳалшом, ҳгәы ԥҵәеит рҳәоит, уи ахәыҷы аӡә данумоу, уажәы нас сара хәыҷык ашкол дысызҭазар, убра шықәсыбжак аҟынтәи 2000 мааҭ, џьара ашкол акы азаахәатәуп, ахәыҷқәа акы рзаахәатәуп ҳәа иаласҵеит ҳәа, сара уи иазҵәыуар аҭахуп ҳәа сыҟаӡам, аха ҩба рахь ианушәалак, нас ахәыҷқәа ҩыџьа-хҩык иаҳангьы ианума, арҭ зегьы ртәы аншәаха, еицылоит, насгьы ҩба рыла инҵәаӡом. Ҳахьымӡеит, 1000 аажәг ҳәа рҳәеит, рҳәеит, нас 2000 аажәг ҳәа рҳәеит, рҳәеит, нас 3000 аажәг, иабантәааҳго ҳәа, абас ииашоу арҵаҩцәа аҵәыуара аҟынӡа, аха еиҭасҳәахуеит, аӡәгьы абас, иахьӡузеи, амикрофон иаркны акамера аԥхьара дыргылан иузырҳәаӡом, избанзар схәыҷгьы нас игәы ихьуеит, иҟалеи абри зегьы еизырго, шәара ишәылымшаӡо ҳәа ихы ҟәнишьо дҟалоит ҳәа ируӡом урҭ, насгьы, аиеи, рхәыҷқәа нас даҽакала арҵаҩцәа рыхәаԥшуа иалагар ҳәа ишәаны, убри азыҳәан еилак-ҩакуеит, убри азыҳәан ааира рҭахӡам, аха уи иҟоуп аҭаацәа иацызҵогьы, уигьы зны еилыскаауеит, аха иӷьаҵәыӷьаҵәуа, гәык-залагьы изҳәо ыҟоуп. Абри акомитетқәа ирылоу аҭаацәа рҳәеит, рыбжаҩык убарҭ роуп узмыхәо рҳәеит. Арҵаҩы мамоу лҳәаргьы, дара рыҽшьны, арҵаҩы лҿаԥхьа, рхәыҷқәа рзыҳәан џьара нас поблажкак рҭахума, иҟоу сыздыруам, абри еизаҳгароуп, ари еизаҳгароуп, ани еизаҳгароуп ҳәа иаҿу. Еидышәкыла ҳәа иаша шәасҳәоит, уажәы ҳашкол адиректор дахьтәоу азыҳәан акәӡам изысҳәо. Аха абас рҵаҩык, ма ааӡаҩык, хәыҷбаҳчаҿума, абри аҟара еидышәкыла, абри аашәхәа ҳәа аӡәгьы ҳадырҵаӡом. Аха ҳара зны-зынла еидызымкыло аӡәгьы дыҟаӡам, уи мцуп. Уажәы класск ыҟоуп зынӡа еидызымкыло аԥара ҳәа. Аха абас ак ҳҭахызар акласс аҿы уажәы иаҳҳәап, атетрадқәа, ара ишырҳәаз еиԥш, аԥсуа бираҟқәа зну атетрадқәа аконтрольтә усурақәа рзыҳәан иаҳҭахын, урҭ 30 мааҭ иаԥсоуп, уи маҭәарк азыҳәан, даҽа маҭәарк азыҳәан, нас аӡәаӡәала ицаны иаарымхәарц азыҳәан урҭ атетрадқәа, нас ҳара иаҳҭаххеит уи акласс анапхгаҩ иҳалымҳәаӡеит, ашәҭқәа аҳхәар ҳҭахуп, ҳакласс азырԥшӡо. Ну, убас, нас, абас хәыҷ-мыҷык акласс азыҳәан. Нас абри арԥхага зҳәаз еиԥш, уажәы ахәыҷбаҳчаҿы, иаҳҳәап, цәыббра 30 азыҳәан ахәыҷқәа ақәгылара рыман, урҭ еиԥшны акы рзаҳхәар акәхеит, нас ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵон, убриоуп аԥара уажәы абри хәыҷык еидаҳкылозаргьы иахьцо убрахьоуп. Егьыс 5000, 10 000 еизганы иҟаҳҵеит ҳәа шәасҳәар, уи иашаӡам. Нас баналага инагӡаны иҳәа, аҭаацәа роуп изхароуп ҳәа. Убри аинициативагьы змоу аҭаацәа роуп. Сара амаҷ-саҷ азыҳәан сцәажәаӡом сара. Арҵаҩы имш иаразын акы изугароуп. Ари нас арҵаҩы имш, День учителя ҳәа иҟоу, абри аныҳәа аигәырӷьара ҭыԥаны, аҵәыуара иалагоит аҭаацәа. Ну, сара абри ацтәы зцу ҳамҭа сҭахӡам, аиаша шәасҳәап. Дызусҭада уажәы шәҭшьыҵәракы иркьаҭо, дызусҭада? Аха ауаа аизгара анрықәшәалак, иахьӡузеи, руалафхәада уаҳа акгьы змоу аҭаацәара аҿы ркапеиқәа изызго рзыҳәан, убри дара ирнаԥшуа, убри уара изуҭаху. Нас аԥшьбатәи выпускнойхеит уа, иахьынӡаҭахым иртоутоуны, ажәбатәи уи выпускнойхеит, уигьы иртоутоуны. Егьи ашкол ҳаналго, 11 ҳаналго уи зынӡа иахырҟьаны амитә ҟаҵогьы ыҟоуп. Абри закәи, исзеилкаауам. Иаԥшьызгогьы аҭаацәа роуп, изҳәогьы аҭаацәа роуп, аиаша шәасҳәап. Ну, аҭаацәа еиԥшым, усуми? Еиԥшым, аха уи дара рыҩныҵҟа еизырӡбароуп, уажә ҳара ҳакласс аҿгьы зынӡа зыҳәҳәо еиқәшәоит ҳҳәар иашаӡам. Зылшара рацәоу, аиеи, зылшара рацәоу аҭаацәа, урҭ ахӡыргарагьы зҭаху, урҭ ицәырыргоит абас еиԥш иҟоу аԥшьгарақәа. Егьырҭ ирҭахы-ирҭахым, иршәар акәхоит, ирымшәар рхәыҷы дрыцҳаршьоит, нас ихы шԥеибо, нас ҳәа убри иазхәыцуа, избан изыҟаҳҵар акәу ашкол аҿы ахәыҷқәа абри реиҟарамра рбартә еиԥш? Аӡәы еилыскаауеит, иаб насы ашьыжь дааигоит, 2-3 миллион иаԥсоу амашьынала дааигоит ихәыҷы. Егьи атроллейбус дҭыртәаны диман дааиуеит ихәыҷы. Нас еиҭа ҳаалаганы, 2000 изыжәга, 3000 изыжәга, 500 000 изыжәга ҳәа ашықәс аанҵәаанӡа абри ҳаҿуп ашколқәа рҿы. Ари изаҳҵәахуеи? Иҟоуп уи апроблема, иашаны. Иҟоуп, аха ишԥаӡбатәу? Иашаны сгәы иаанагоит, ас ариуа иахьа апрограммаҿы аҭаацәа ирбар, дара ашколқәа нас зегьы еиԥшӡам, аҭаацәа ашколқәагьы еиԥшӡам, ныкла ҳасабла исҳәозар, Ну, иаҳҳәап, абри дара аҭаацәа ркомитетқәа ҵакыс ирымои? Вот, сашәҳәа, ҵакыс ирымои, изыҟои? Абри акәзар ирыӡбо, абас хылагәыла уааиларҵарц рыӡбарц, насгьы адиректоргьы иавторитет ланарҟәуеит, сара сгәы убыс иаанагоит. Иашоуми? Иашоуп, дарбанзаалак арҵаҩы абри аҭаацәа иназнаргогьы абриаҟара хҳәааны арҵаҩгьы иԥхеишьозар акәхап, дара убас иҟоуп аҭаацәа, џьоукы иҽырбома, иаҳдырбар рҭахума, алшара ирымоу, рҭакԥхықәрақәа хәыҷык ахәаԥшра аҭахзар ҟалап, дара аҭаацәагьы иаҳҳәо иахьа ираҳауеит азыҳәан, сгәы иаанагоит зегьы еиԥшӡам аҭаацәа. Абриаҟара цәажәар ҟамларазы, абриаҟара иара ашкол анапхгаҩцәа роума, дара абри иахьа ишәҳәо сазхәыцуан, ишәҳәо зегьы ҳаргьы ҳахьгылоу аҭыԥ аҿы еснагь аус адаҳулоит. Абри анаҩс, абриаҟара анаҳҳәа, сгәы иаанагоит, алҵшәахоит, аҵара шықәс нанҵәома, иара аныҳәақәа роума, еиҭаракгьы иазахәаԥшып, уи дара рыцхыраара ахьаҳҭаху ааӡара апроцесс аҿоуп, абызшәа апроцесс аҿоуп, дара абарҭ аҭаацәа рхы еилак анеизаҳга, ирасҳәоз убриоуп, имаҷӡам, еиуеиԥшым аусурақәа ахьыҟашәҵаша, абаҩрҵәыра аганахь аума, џьара аконкурсқәа рыҟаҵароума, иара ақалақь арыцқьароума, ақалақь абзиабароума, ну, еиуеиԥшым аусутәқәа мҩаԥыргар ҟалоуп аҭаацәа. Алеишәеи ааӡареи. Убраҟоуп иахьшәыцхрааша. Алеишәеи ааӡареи. Уи аҭыԥан абри хәыҷык аԥара аус ахь ицеит. Убри еиӡыргозаргьы, убас иҟалеит, ара Ида Дмитри-иԥҳа илымҳәаӡеит, сара иацысҵоит, уажәы абри амчыбжьы аҵыхәтәаны 10 мш аԥсшьара, ҭагалантәи аԥсшьара, ақьаадқәа саарышьҭуеит, аҭаацәа, ашколқәа, ҳаушәышьҭума, Красная Поляна ҳамцар ҟалаӡом, ҳхәыҷқәа актәи акласс итәоу, аҩбатәи акласс, ахԥатәи, абри срызхәыцуан, аиаша азыҳәан, иашоуп, абри зегь раҳа иактуалтә проблемоуп, ҳара аҭаацәа иаҳҳәо нармаҳауо, ҳанрыҳәогьы даргьы, нас, ихысҳәо, еснагь дареи сареи ҳаимадоуп азыҳәан, ргәы иалсӡом исҳәо, избанзар, абри сазхәыцуеит, 10 мш ахәыҷы, хымш, ԥшьымш ахәыҷы дугоит, уара уцоит, аҭаацәала, уи Красная Поляна адагьы ихцо маҷым, иаҳҳәап, уи аԥараӡами? Ну, при Красная Поляна ахь ицаанӡа, Красная Поляна аҭоурых рзеиҭарҳәахьоу? Ирзеиҭарҳәар ирҭаххо дара ахәыҷқәагьы убрахь ацара раԥхьа убри ирзеиҭарҳәа. Дара анацәа аус анырымуа, ус ргәы иаанагоит, абри хымш-ԥшьымш ҳхәыҷқәа ҳаманы џьара аӡәы дызцоит, егьи дызцаӡом. Егьи алшара имоуп, аҩбатәи, ахԥатәи дызхәыцуеит, аӡә дигар, даҽа ҩыџьа ихәыҷқәа аанхоит. Нас абри садҵаалон, шаҟа изыжәгои, абри шәцоит, уа хымш, ҩымш, имаҷӡам, аха ԥхьаӡарала иуҳәозар, аҭаацәа идыркылароуми уи, нас аҭаацәа рхеилак, автобус азаказ ҟауҵароуп, уа аҭагылазаашьа изқьым, ҩбам, ихәбам, 10-ам. Убри зегьы, иашоуп, аҭаацәа иеизыргоуп. Ҳаргьы аҩнуҵаҟа ашколқәа иашаны ишәит ашәҭқәа, нас ашәҭ ҳара иаҳхәаӡом. Иаҳҳәап, егьыс аԥхара рҟәардоума, ргылароума, ртәароума, уи зегьы аҳәынҭқар ихахьы игоит, аха акласс аҿы уажәы аҭаацәа ирҭаххеит ашәҭ. Хәыҷык ркласс иацхрааит ҳәа иаҳшьӡом, аха уи акәым иҟоу, иахырҟьаны иҟоуп, убри иахырҟьаны иҟоугьы иахьа арҵаҩцәагьы ҳзыӡырҩуеит азыҳәан исҳәоит, дара аҭаацәа абри иашшуа, згәы намӡо аҭаацәа арҵаҩцәа рзын акәӡам изырҳәо. Аҭаацәа рхеилакқәа рзыҳәан ауп, Саида, изырҳәо. Ашколқәа зегьы рҟны убыс ирҳәоит, рхеилакқәа роуп, уаҩ дызмыхәо рҳәеит. Уи арҵаҩцәагьы уԥылоит ашколқәа рҿы, уара ҳамҭак изааухәар, изатәазымшьогьы дыҟоуп, сара ари аҩыза акәӡамызт исҭахыз, алымҳариқәа ҳәа зҳәо, урҭгьы хьӡҳәалагьы ҳдыруеит даже. Урҭ аӡәык-ҩыџьак рзыҳәан ҳцәажәаӡом. Нас ари азҵаара аҟынтәи даҽа зҵаарак ахьгьы сисуеит, абри апродлёнка ҳәа ҳзышьҭоу, нас аурокқәа рышьҭахь ахәыҷқәа аанкыланы ашкол аҿы анразыҟаҵара, убри хәыда-ԥсада иҟоума, ишԥаҟоу, шаҟа сааҭ иҟоу, убри аҭагылазаашьа ҳашәҳәар сҭахуп. Ибзиоуп. Уи нас апродлёнка ҳәа шәызҿу еснагь иҟан, иҟан аҳәынҭқар ипродлёнка, абри апандемиа аанӡагьы ркын акружокқәагьы, ахәыҷы џьара баҩхатәрак имазаргьы даҳзымшьҭуа аҭагылазаашьа ыҟан. Цәыббрак инаркны сынтәа ашколқәа иҟоуп, алшара ахьрымам, избанзар ҩ-сменак ахьыҟоу арҵаҩцәа, иара акласс иҭацәу ыҟаӡам азыҳәан, продлёнкаҵас, иаҳҳәап, аҳәынҭқар иганахьала иааҳартозаргьы, алшара ыҟаӡам, ашкол аҿы ахәыҷы дырзаанкылаӡом. Ақалақь аҵараусбарҭа иаҵанакуа ашколқәа рҿы сынтәа аҳәынҭқар иганахьала 10-ҩык арҵаҩцәа ҳадаҳкылт ашколқәа рҿы апродлёнкақәа хәыда-ԥсада аҳәынҭқар иҿы ахылаԥшра аҭо, ахәыҷқәа бзиала шәаабеит, ишәыдышәкыла, арҵаҩы дыҟоуп, иҟоуп иқәыԥшу арҵаҩцәа аԥышәа азыҳәан, иҟоуп аԥышәа змоу арҵаҩцәа апродлёнка аартны иахьыҟоу. Уи анаҩс абри аҽазыҟаҵара ҳәа шәызҿу, подготовительный, афышықәса ихыҵит, аха ахәыҷы ашкол ахь днарымгаӡеит, избанзар актәи акласс макьана изышьҭыхӡом, апрограмма изыцәгьоуп ҳәа ихыԥхьаӡо ашколқәа, иаҳҳәап, жә-класск рнаҩс даҽа ф-класск аартны иҳамоуп ашколқәа рҿы, уигьы хәыда-ԥсада, иаҳҳәап, ахәыҷы иазыҟаҵара ашкол ахь. Убри уагьы, да, нулевой класс ҳәа иахьҳамоу. Нулевой ахьшәымоу рҳәеит, апродлёнкагьы ацуп ҳәа, убри уҳәан-сҳәанума? Уи уҳәан-сҳәануп, ф-класск ҳамоуп, хәыда-ԥсада, арҵаҩы аҳәынҭқар ила аганахьала апрограмма ыҟоуп, аулафахәы лоуеит. Убри ашколқәа рҿы уигьы даараӡа ицхыраагӡа бзиоуп. Иара хықәкыс ирымои абарҭ апродлёнкақәа? Аурокқәа рыҟаҵара акәу, мамзаргьы иҵегьы рдыррақәа реизырҳара акәу? Избанзар, аҭаацәа изынарышьҭуа аурокқәа ҟаҵаны аҩныҟа иаҳгоит ҳәа. Иаҳҳәап, аҳәынҭқар ипродлёнка ҳәа иҳамоу аҿы, уи уа иҟоуп апрограмма, рҽақәыршәаны аспециалистцәа ыҟоуп, ахылаԥшра рымоуп, шықәстәык лыплан иҭагӡаны, аҩныҟатәи адҵадагьы, иаҳҳәап, аԥхьара, техника чтения агәаҭара, уи анаҩс иара амаҭәар аҿы аҩныҟатәи адҵа акәымкәа, иара убри аҩныҟатәи адҵа ирымоу иақәыԥшны еиларҵароуп ахәыҷы изымхаз, акласс аҿы изынамгӡаз апродлёнка аҿы имҩаԥыргоит. Аҩныҟатәи адҵа аамҭа аанханы иҟазар, азин лымоуп, иҩныҟатәи адҵа ицыҟалҵоит арҵаҩы. Егьирахь, методикала ухахәаԥшуа, ахәыҷы арҵаҩы акласс аҿы изыҟамҵаз, изымҵаз абри еиларҵароуп. Иаангыланы ахәыҷқәа рҽазыҟаҵара, убригьы аҭаацәа рмодоуп, аиаша шәасҳәап. Избан актәи акласс ахәыҷы даноугалак ашкол аҿы 35 минуҭ аҩныҟатәи адҵа актәи акласс аҿы ирҭаӡом ахәыҷы. Аҩра аҩныҟа иаҳҭаӡом, иаҳараӡагьы анбан аҵароуп. Ахәыҷы ан дынидтәаланы, анбан дарбан илмырҵо, ианбаҟалахьаз абриуа, актәи акласс инаркны аԥшьбатәи аҿынӡа ахәыҷы азыҟаҵара, иарбан зыҟаҵароу ииҭаху, ԥшьышықәса ахәыҷы ашкол аҿы ан дицхраароуп, абри аҭаацәа ҳацхраароуп. Еснагь исҳәоит, уи даргьы ирдыруеит. Анацәагьы ателефон бзиа ирбоит ахәыҷқәа. Аус зуа анацәа рзыҳәан иманшәалоуп ганкахьала уахәаԥшуазар, аха егьырахь ан ишеилырҵо, ари 30-ҩык еилатәаны ауаҩы аҩныҟатәи адҵа шыҟарҵо еиԥшума? Еиԥшӡам. Хымԥада, алҵшәақәа убри азыҳәан, еиԥшхаӡом. Сааҭк ухәыҷы, сгәы иаанагоит, аамҭа ԥшааны, иара аус зуагьы лусура анаҩс сааҭк ахәыҷы аамҭа иқәлырӡыр, ларгьы илзеиӷьуп, ҳаргьы ҳзеиӷьуп, ахәыҷгьы изеиӷьуп, игу убоит. Иҟоуп ашколқәа продлёнка, аҳәынҭқарреи продлёнка ахьыҟам, ыҟоуп аҩбатәи ашкол, уа ирымаӡам, аамҭагьы рымаӡам, аклассгьы рымаӡам, ахԥатәи ашкол аҿы иҟоуп, аԥшьбатәи ашкол ирымоуп апродлёнка. Ашәҟәқәа рацәаны, жәаҳәарада, уи нас аминистрра аганахьала иҿкааны ашколқәа ирзааган. Аха ԥыҭрак ашьҭахь апроблемақәа еиҭацәырҵит. 100%-к рыла ашколқәа зегьы шәҟәыла реиқәыршәара залымшаӡеит, еилкаауп, убри аҟынтәи, насгьы апрограммақәа ахьеиқәымшәогьы рҳәан, убыс зҵаарақәак арҵаҩцәа ицәырырган, уажәыгьы шәҟәыла еиқәыршәам ахәыҷқәа ашәҟәы иашьҭақәо ыҟоуп, аҟынтәи убри ҩажәак рыдымҵаргьы ҭагылазаашьа зеиԥшроу иара Аҟәа ақалақь аҿы. Аҟәа ақалақь иаҵанакуа иаҳҳәап, 15 школ рҿын, актәи акласс инаркны абыжьбатәи аҿынӡа ҳара иҳаут ашәҟәқәа аҵара аминистрра аганахьала, арҭ зегьы рзыршан ашкол цыԥхьаӡа, цәыббрак инаркны ахәыҷқәагьы ирыдгалан ашәҟәқәа. Аха проблемас иҟалаз уи изаҳӡои, ами, ҳашәҟәқәа иаҳкыз, ҵыԥхтәи ҳашәҟәқәеи иара сынтәа ҿыцны иҭрыжьыз ашәҟәқәа иҳаузи, апрограммала ихеиқәшәым ҟалеит. Аметодикала дара ҳарҵаҩцәа иара абри ашәҟәы, ҳапланқәеи дареи еиқәымшәо ианыҟала, иалаганы аспециалистцәа хаҭала маҭәар цыԥхьаӡа дара рхала аус адыруло иалагеит. Уи хәыҷыкгьы аамҭа зацәгьахеит, избанзар, зынӡаск ари апрограмма ааиқәыршәаны аиагарагьы ирзымариаӡам. Дара арҵаҩцәагьы ари ашәҟәы ҿыц анырк, ари, ари агәылои, ҳара иаҳҵозеи, 30 шықәса иаҳҵозеи, еиқәымшәаӡеит. Ари апроблема аҭаацәа реиԥш ҳаргьы арҵаҩцәагьы ус имариаӡамкәа иҳадаҳкылеит. Аԥышәа змоу зынӡаск ари иаҳкыр ҟалаӡом, ҳара егьырҭ роуп ашәҟәқәа иаҳкыз, абарҭ егьырҭ авторцәа роуп, егьыҳәа аимак-аиҿак иара аҵара аҿын, аҵара процесс иалахәу арҵаҩцәа рҿынгьы имаҷымкәа иҳазцәырҵит. Аха уи иаанагом ашәҟәы ҿыцны, апрограмма ҿыцны иҟалазаргьы, аус адулара ҳалагеит. Актәи аҵара шықәса азыбжа азыҳәан иҟоуп амаҭәарқәа ишьҭарымхыз ашәҟәқәа, урҭгьы абас хәыҷы-хәыҷла, избанзар, афбатәи акласс аҿын иаҳҵаз апрограммеи абыжьбатәи еиқәымшәо иҟалеит, аха уи аамҭаҿы, хәыҷык аамҭа цар иашаны, дара аспециалистцәагьы ацхыраара рымоуп, аҵара министргьы уи аус адырулоит, аиаша азыҳәан, ҳара ҳаспециалистцәагьы. Уажә иаҳа ирзымхо ашәҟәқәа иарбану, иаҳа ирзымхо? Иаҳа иаҳзымхо ашәҟәқәа иҳауит, 10-тәи, 11-тәи акласс зынӡаск ашәҟәқәа ҳмоуӡеит, аабатәи, ажәбатәигьы макьана иаҳмоуӡацт. Иаҳауз актәи акласс инаркны абыжьбатәи акласс аҿынӡоуп. Егьырҭ аҭаацәа шәыԥшы, иҳауеит ашәҟәқәа ҳҳәан, ҩымз ҵуеит ашәҟәқәа ҳрызԥшуп, иаша азыҳәан, абыржәы иахьа-уаҵәы ҳәа аҵара министр иаҳзаарыцҳаит, 10-тәи, 11-тәи акласс ашәҟәқәа шроуаз. Уи аҭаацәа ԥшып, аха иҟоуп, сара исаҳахьеит ашколқәа арҵаҩцәа ашәҟәы иҟам, иаажәг ҳәа ахәыҷқәа ианрарҳәо. Ианрарҳәозгьы ҟалазар. Ашәҟәы ҭирҭақәа ашәҟәқәа аарымгаӡеит, избанзар, аҵара министрра изныкымкәа ирыларҳәахьан, ашәҟәқәа хәыда-ԥсада иҟалоит анырҳәа, арҭгьы иаарымхәаӡеит, иаарымгаӡеит. Ирыларҳәахьан, аха сара изласгәалашәо ала, уи 100%-к зегьы Иашоуп, аха ашәҟәы ҭирҭақәа рҿы иҟаӡам ашәҟәқәа. Иара убарҭ ашәҟәқәа, иаша азыҳәан, ашәҟәы ҭирҭақәа рҿы иҟаӡам, иҿыцу шәҟәқәоуп азыҳәан. Нас ахәыҷы ашәҟәы имамзар, ишԥаиԥсыхәо? Абыржәы арҵаҩы ашәҟәыда иауӡом ҳәа абас иаажәга ҳәа рарҳәоит. Ишԥаҟарҵари ахәыҷқәа? Ҩымз иҭагӡаны аиҭагәаларшәарақәа, нас иаҳҳәап, маҭәарцыԥхьаӡа арҵаҩцәа знеины абыжьбатәи аҿынӡа ашәҟәқәа ҳаман, аабатәи, ажәбатәи, сынтәатәи аҵара шықәса азыҳәан иҳауӡом, ажәытәтәи ашәҟәқәа аахәаны иаҳкыцҳкызароуп аҵара шықәс нҵәаанӡа, уи зегьы ирылаҳәан, иара аҵара министр аганахьалагьы иҳалаҳәан, аабатәи, ажәбатәи акласс ашәҟәқәа шҳмоуа, сынтәатәи аҵара шықәс иҳауеит, егьи аҵара шықәс азыҳәан. Ажәабатәи, 11-тәи ашәҟәқәа ҳауеит, абри аԥсшьарақәа рнаҩс, аԥҵаракы инаркны ашәҟәқәа ҳауеит ашколқәа зегьы. Ну, иара иаҳарҭазгьы ҳара ҳгәахәарыла иҳадаҳкылеит, избанзар, егьырҭ ашықәсқәа зегьы рыҩнуҵҟа аҭаацәа иаархәон, сынтәа аҵыхәа, хәыда-ԥсада. Шәҟәык, хышәҟәык аахәара анҳақәшәалакгьы, уигьы ҳаргәамҵуа ҳалагеит. Ҳазхәыци, уаанӡа егьырҭ амаҭәарқәа зегьы рзыҳәан ашәҟәқәа аархәон аҭаацәа. Уажәы нас еиҳарак рырҭеит, измаузгьы нас хәыҷык иаарычҳар. Иашоуп. Насгьы убри ашәҟәы пату ақәҵаны, аҵара шықәс нанҵәо ашколқәа рахь идыргьежьроуп. Есышықәса аҳәынҭқар ашәҟәы ааихәогьы уигьы имариам аусуп. Уи азыҳәан аҭаацәа уаагьы ацхыраара ҳарҭароуп, идыргьежьроуп. Абри ирырҭаз аҳәынҭқар ашкол аҿы ирырҭаз ашәҟәы иргьежьны ҳаԥхьа иааиуа имнеиртә, иашоуп. Убригьы даараӡа ипроблемоуп, ахәыҷы дҭыҵны дцеит, ари ашәҟәы иаҳамҭаӡеит, имыргьежьӡеит ҳәа ашәҟәқәа дмыргьежьыр аҭаацәа, уигьы проблеманы иҳазцәырҵуеит нас. Даараӡа. Аида Дмитри-иԥҳа, шәышкол аҿы уи апроблема иӷәӷәаны иқәгылоума, мамзаргьы? Мап, усҟак нас изымхаз ыҟоуп ахәыҷқәа, ҳәарада. Уажәы иаҳҳәап, иара абыжьбатәи акласс аҟынӡа, ахәбатәи, абыжьбатәи акласс аҟынӡа, нас иҿыцны ахәыҷқәа ҳашкол ашҟа ииасыз, убарҭ роуп изымхаз, егьыс ҳашәҟәқәа зегьы ахәыҷқәа ираҳҭеит. Насгьы ҳара иҟаҳҵаз убриоуп, нанҳәа мзакы инаркны ашәҟәқәа рзаҳшеит, нас абри асовет аамҭан ишыҟаз еиԥш, ахәыҷы цыԥхьаӡа ихатәы карточкақәа изынҵаны аҭаҳцәа неины рнапы нҵаны иргеит ашәҟәқәа зегьы. Избан акәзар, арҭ ашәҟәқәа хәышықәса, фышықәса иҳазхароуп. Ишахәҭоу еиԥш ацәақәа хҟьаны, дара абарҭ рцәақәагьы хәыҷык, нас, иҵаӷоуп хәыҷык азыҳәан, ацәақәа хҟьаны, аҭаҳцәа рнапы аҵыҩны, хәыҷы цыԥхьаӡа личная карточка изынҵаны, ишәҟәқәа иигаз нҵаны, рнапы нҵаны, аҭаҳцәа роуп изаҳҭаз ҳара ашәҟәқәа. Сгәы иаанагоит, хәышықәса, фышықәса иҳазхароуп арҭ ашәҟәқәа, идыргьежьроуп ашәҟәқәа, ашәҟәы пату ақәҳамҵар, иуадаҩхоит. Шәара шәышкол аҿы ашәҟәқәа рзыҳәан апроблема ықәгылоума, аҩбатәи ашкол аҿы? Ҳаҿгьы иҳауеит ашәҟәқәа, убри аҩбатәи аклассқәа ирмоуӡац. Апроблемақәа хәыҷык ыҟоуп. Хәыҷык иҟоуп, ааи, хәыҷык. Сима, сарԥҭиуазма? Азҵаара сҭахын, сызцир сҭахын, азин сышәҭозар, уи сара сгәы иаанагоит, абри аҭаацәа зегь рыхьӡала исҳәоит ҳәа, избанзар, ашколтә крыфарҭақәа рызҵаара. Уажәы ахәыҷбаҳчақәа рҿы аҭагылазаашьа даара ибзиоуп, ҳгәы иахәоит. Ҳара иаҳҳәаӡом хәыда-ԥсада, қьырала акәзаргьы, аха иара ишаҭаху афатә ҟаҵаны ахәыҷы иааихәо аҭагылазаашьа аԥҵара азыҳәан иаҭаху иҟаҵатәузеи? Абарҭ, са издыруеит ашколқәа ахьырацәоу, абарҭ акрыфарҭақәа хаҭалатәи аусҭкылаҩцәа инкыланы иахьрымоу. Иашам. Ишԥаҟоу аҭагылазаашьа хаҭала 10-тәи ашкол аҟны, иара егьырҭ Аҟәа иаҵанакуа ашколқәа рҿы? Зегь раҳа ипроблемоу атема цәырыжәгеит. Абри зегь раҳа иаҳзымариам аусуп. Избан, изуадаҩуи? Избанзар, ари ахылаԥшра аҳәынҭқар иганахьала уамак иҟаӡам, еиҳараӡакгьы хаҭалатәиуп. Абри 10-тәи ашкол ҿырԥштәыс ишаажәгаз еиԥш, џьоукы рнапаҿы иҟоуп, ахылаԥшра ҳара иаҳҳәоит, ҳрыҳәоит, абааԥсы. Избанзар, абри ашколқәа анышьақәдыргылоз аамҭа ус акәын ишыҟаз, раԥхьа акрыфарҭақәа ыҟаӡамызт, инеины џьара дара рхала ремонтқәа ҟаҵаны, егьи дара хаҭала арендаҵас, уигьы нас ҳара ҳакәӡам ахылаԥшра азҭоз, ақалақь аҩнуҵаҟа аекономический отдел аҿы ирыҭо, абри хәышықәса бара бнапаҵаҟа иҟазар ҟалоит, 10 шықәса ақьаадқәа иаҵаҩны убас иахьыҟоу, ауаҩы хаҭала иҩны дыҩналашәа ашкол аҿы днеины абуфет, астоловый, дара иртәуп, убас ауп ишыҟоу уажәтәила ахылаԥшра. Аренда ршәома? Аиеи, ақалақь иршәоит, ақалақь аналог ахь. Аналог ршәоит, ашкол мамоу. Ашколгьы аҵараусбарҭагьы уи аганахьала ҳара азин ҳамаӡам, баша ҳнеины ҳрыҳәоит, ираҳҳәоит, ахәыҷқәа шәырхылаԥш, абри ишыҟашәҵаша, абри иаҳҭаху ҳәа. Аха ус акәзаргьы, азин шәымоума абри ирҭиуа афатә, ахаҭабзиара, ацклаԥшра изеиԥшроу? еиԥшроу, ирҿарҵо. Азин сышәҭозар, иаццоит уажә 10-тәи ашкол азыҳәан, хаҭалатәи нас уи ҳара ҳхәыҷқәак рырҿарҵоит ауп акәымзар, иарендоума уи нас, иахыршәу даҽаџьара ыҟаӡоуп, аха сара, хаҭала сара убра акрысфоит, ииашаны ишәасҳәоит. Нас уажәы даргьы иҟарҵо афатә сагьацклаԥшуеит. Абри иаҳҳәап, зегь раасҭа сара саҭамыз бзиа избоит ашкол аҿы иҟарҵо акотлетқәа, ахәыҷқәа бзиа ишырбо еиԥш. 100, 100 мааҭк роуп изку ахәыҷы икрыфара иахьа, 100 мааҭ. Дара ахәыҷқәа зегь раасҭа бзиа ирбо абри абулочка, хачапур, нас абарҭ агәыԥқәа рҿы иаангыло рыфатәгьы хазуп, первыйгьы рымоуп, актәигьы рымоуп, аҩбатәигьы рымоуп. Урҭ иахьӡоит акрыфара. Акрыфара, рырҵаҩцәа инаганы акрыфара. Егьыс ақьырҭ адуқәа, ахбыџқәа, ҳара ашкол аҿы иҳамоуп аԥсшьарақәа 10 минуҭ, 10 минуҭк, 10 минуҭк ҳәа, аха уамашәа иубаратәы иҟоуп урҭ ҳахәыҷқәа актәи аурок шаанҵәалакгьы, Қәаҭибаҽо абри ашкол абуфеҭ ашҟа амҩа иқәлоит. Ацқьара аганахьала, сыҩналан ркухня аганахьала, рдырганқәа рганахьала, ларгьы нас иарбанзаалак, нас илаҳзҳәо зегьы дахаҵгылоит, ахаҵгылара алҭоит ларгьы. Шәара аҭаҳцәа шәганахьала џьара акрыжәбозар, шәаргьы шәнеины ишәҳәар ҟалоит, сызҿы шәааины ишәҳәа, уи дара иртәуп ҳәа акәӡам, ари ашкол аҿы иҟоуп, ашкол ахыброуп, ҳхәыҷқәа ирҿарҵо ҳара ҳацклаԥшыроуп. Сара сацклаԥшуеит схаҭахьы, аиашаны исҳәоит, иара акрыфарҭаҿы арҵаҩцәа рганахьала аҷаԥшьарагьы ҳамоуп. Иаҳарак нас ауаа аҭыӡшәа злырхуа азҵаарақәа ӡбашьа рымам ҳәа сгәы иаанагаӡом. Иалацәажәатәуп, уи шәыҩныҵҟа шәеиҭалацәажәозар акәхап, ашколқәа рҿы иҟоу аҭаацәа рхеилакқәа ашкол иацхраауазар, иацхраароуп. Ааӡара ус, алеишәа ус, аԥара аганахь ииарымгароуп, убри аҟынтәи иаартны аицәажәара шәҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит, уи азыҳәаны ателехәаԥшрагьы аҭахӡам. Абри ала салгар сҭахуп, ашкол аиҳабы иара иҟынтә имааиуазаргьы, убарҭ аԥшьгарақәа, иара иҟынтәи, ҳа ҳҟынтә инеиуам ҳәа ирацәаҩуп изҳәо, иаҳҳәап, уажәы иахьатәи ҳасас ишылҳәо еиԥш, сара сҟынтә инеиуам ҩыза аԥшьгара лҳәеит. Ус иҟазаргьы, ашкол аиҳабы иара ишкол аҿы ус еиԥш иҟоу аусқәа мҩаԥысуазар, иара хәыҷык иҽаваикыр ҟалаӡом. Абас иҟан иахьатәи ҳдырраҭара «Аргама», иҭабуп, абзиараз.